Макеш Перизат. Біз Қызылорда облысы, Жаңақорған ауданынан келіп отырмыз. Ұлым Жаладин Айсұлтан. Біз кеше төрті күні операцияға кірдік. Сол Құдай қаласа бүгін келді қасыма. Бір күн реанимацияда болды бесі. Бүгін алсы қасыма келді, шүкір. Диагнозы туа бітті ғой бізде. Рожденный косолапс па сондай. Бізде операция артық саусақ болған аяғында. Тоже осы Роман Юрьевич арқылы келгенбіз. Сол кезде 11 айлығында алып тастаған тұғын. Одан кейін осы 3 жасында сол ана артық саусағының кесірінен аяғы қисайды ғой. Сол қисық аяғын деп берді енді. Жүреді, былай жүреді, бірақ қисық жүреді. Сосын түнде аяқ қақсап ауырады. Бірақ ол өсе келе негізі сынатын не да, сүйекті. Қайта мен қайта күшті кезде келдім да, врачтың айтуы. Уақытында келдім. Қолдап жатқан адамдардың бәріне бас иіп алғысымызды айтамыз. Осындай атсалысып, көмек беріп жатқандарына, иә. Барлық балдарға осындай нәтижелері оң болсын, тілеген қадамдарына, иә, өкінбей кетсін кеткеніне.